Voilà une petite vidéo du bruit que ça fait. Là elle est chaude, je viens de rouler. Voilà, je vais accélérer jusqu'à 2005 à peu près. Voilà, on entend là. Voilà le bruit que ça fait. Entre 2000 et 2005, quand on accélère doucement, ça fait ça. Par contre j'appuie fort, par contre ça s'arrête. Mais voilà, quand on est soit en décélération, soit en petite charge. Voilà, bon. Il y a les poussoirs hydrauliques aussi qui font du bruit, qui font clic-clic, mais bon, ça c'est autre chose.